Yessemlal-d Useqqamu Unnig n Timmuzɣa neɣ le HCA deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, wid i teɛna temsalt tigemmi n tudrin n Tmazɣa si lqern 19 armi d win n 21. Timlilit-agi yebda s wudem unṣib ass n ssebt ɣef teɣzi n sin wussan, uselway n ddayra n Tizi Wezzu s yisem n lwali, iḥḍer-itt-id umaray umatu neɣ le secrétaire général le HCA, Mass Yusef Merraḥi, d imḍebbren nniḍen, d waṭas iselmaden n leqraya ɛlayen d inebgiwen nniḍen. La wilaya renferme pas moins de 1500 villages kabyles. Déjà au nombre, c'est une grande richesse. Cette richesse s'identifie à travers ces villages au plan de l'organisation sociale, au plan du patrimoine matériel et au plan du patrimoine immatériel. Mass Merraḥi yuɣal-d deg wawal i d-yewwi ilmend n waya ɣef uselmed n tmaziɣt d kra n tlufa nniḍen. Ilaq tamaziɣt ad taweḍ en tant que matière, ad tili obligatoire au même titre que toutes les matières. Et c'est un principe qui est universel, ɛla kulli ḥal. À partir du moment où une matière est introduite au sein de l'école, ladɣa ma tekcem au niveau du primaire, ilaq ad tuɣal ad tili une matière obligatoire, principalement, bien sûr, pas à l'échelle nationale, xaṭer ilaq ad neskiddeb, ad neskiddib i lɣaci, ilaq ad tili obligatoire là où elle est enseignée en ce moment. Ma yella lycée flan, neɣ l'école flan, neɣ le CEM flan, tella tmaziɣt, tesɛa ccix, neɣ tesɛa ccix n tmaziɣt, ilaq ad tuɣal obligatoire. Ulac ccek belli taddart n Leqbayel tbeddel akken beddlen imezdaɣ-is. Imezdaɣ yellan ttḥaraben f tnaṣlit, am ayen icudden ar tutlayt-nsen, uɣalen kecmen am akken i temzizzelt wara ihedṛen s tutlayin n wiyiḍ, am tin n taɛrabt akk d tefransist, ladɣa deg wasmi tent-ɣɣaren kter tin-nsen. Yeɛni iswi n temlilit-agi, nebɣa ad d-nesbin imusnawen-agi i yeṭṭalayen, ad walin amek, yeɛni, i ttwalin imezdaɣ, igad yettɛicen tilufa-agi n tgemmi, amek i tent-ttwalin. Est-ce que ttɛicen-tent toujours am widak-nni n zik, d acu i yernan, d acu i ixuṣṣen, d acu i ibeddlen? Taddart n tmurt n Leqbayel, akka d-nnan akka, est-ce que ad truḥ, ur tettruḥ ara, akken i k-yenna Maɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi, axir ad negrent tudrin wala ad yenger laṣel, netta ma yeqqim laṣel tudrin ur negrent ara, yeɛni d ayen ibanen, xaṭer mačči yeɛni ma nefhem belli mi d-yenna axir ad negrent tudrin, yebɣa ad negrent, xaṭi. Xaṭer ma yella laṣel, tant que yella laṣel, tudrin ur negrent ara. Mi ma llant tudrin ulac laṣel, zemrent ad negrent. Timlilit-agi tebḍa ɣef tlata yeḥricen, akken tt-id-yessefhem yiwen n yimḍebbren n le HCA. Aḥric amezwaru yewwi-d ɣef tmusni n usexdem n lecɣal neɣ tamusni ufus, iwumi qqaren le savoir-faire s trumit, deg-s xemsa isaragen. Aḥric wis sin yewwi-d ɣef tudert n liman neɣ la foi n Leqbayel d tudrin. Aḥric wis tlata yerra lwelha-ines ɣef wayen xeddmen inelmaden yettqelliben i tudrin ilmend uselmed-nsen neɣ les mémoires-nsen. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.